küsiks lõpetuseks teilt kõigilt veel, et kuidas te soovitaksite suhtuda siis vandenõuteooriatesse ja siis palun põhjendage ka oma vastust natukene, et Igor Valke. No kordan lihtsalt seda, mis ma ütlesin, et ei pole harjunud selle maailmas elama, kus on nagu demokraatlikud mõttevabadused. Et me oleme kuidagi väga krambistunud ja nüüd kõne, et on olemas mingi skeptiline, mingi teaduslik, mingi väga teaduslik. Et see on kuidagi väga arhailine, nüüd endisest totalitarismist, ideoloogilist totalitaarsest maailmast pärit. Loomulikult see valvekoer peab olema, et kui keegi sitta sööb ja toru siili joob, siis ma suurepärane, et keegi seda lippu kannab, siis on ikka siis tuleb nagu öelda, isa peab püsti tõusma, et see poist kurat lõpetagi jama ära. Aga see, kui Jaapani peaministri, endise peaministri naine räägib, et tal oli öösel kogemus, kus ta kohtus maa välistega ja kolm päeva nendega suhtes, siis ta oli oodatud just nende alkeemiaportaalides ja naiste klubides. Ja ma ei tahaks ju naisi hukkamaista või veel enam koduperenaisi või et sellist rassismi ja segregatsiooni ei ole vaja teha. Suhtume leememalt, aga ikka see sama, et kuni siilini, eks ole, kuni mingi mürgi võtmiseni, teed ei saa puudri pähe panna, et selles mõttes ma olen sama meelt. Aga muidu antke tuld, sest et muidu me oleme pärast kõik ühenäolised, me oleme nagu intellektuaalsed hamburgerid, eks ole, ja see oleks kole. Vandenõuteooriatesse muidugi tasub suhtuda skeptiliselt, aga skeptiline mõtlemine, skeptiline analüüs muidugi eeldab natukene harjutamist, et see ei ole niimoodi, et keegi sünnib inimene kohe teab, kuidas skeptiliselt mõelda, eks ju. Me peame olema teadlikult sellest... Vandenõuteooriatikud, ma korra segan vahele, et vandenõuteooriatikud ilmselt ise peavad ka enna skeptikud, eks ju? Jah, ma olen nõus sellega. Ja siis skeptikud minusugused nimetatakse pseudoskeptikud, eks? See on ka selline tavaline väljand, mida kasutatakse. Aga tagasi. Me peame olema teadlikult sellest, et meie mõtteviis või meie pea sees toimuvad igasugused protsessid ja need protsessid viivad meid tihti nagu ekslikile järeldustele. Meie taju ei ole adekvaatne selleks, et kriitiliselt analüüsida asju. Meie aju on ehitatud selleks, et elus püsid ellu jääda, eks ju. Pigem kahtlustada ära joosta, kui minna uurima vaadata, kas ikka on tiiger või ei ole. Noh, tiiger sööb see ära, kui on. Et sikkune, jah, mõtteviis tahab harimist, ja harjutamist. Nii et harjutagem ja mõelgem enne, kui me mingisuguse uskumuse omaks võtame. Aitäh, Tuuli, kuidas teie siis soovitaksite suhtuda vandenõuteooriatesse? Ma ei tea, kuidas ma sellest soovitan, aga ma ise läbisin paradigma muutuse, et kuni siis selle ajani, kui ma sattusin seda MMS uurima, siis suve lõpupoole, ma suhtusin neisse reipa ignorantsiga, et kui minu skeptiliseks harjutatud mõistus, noh, ajakirjanik kontrollib alati allikad, ma lihtsalt libisesin neid üle, ma ei pidanud neid oluliseks, ma ei arvanud neist absoluutselt mitte midagi, siis pärast seda, kui ma nägin, mida üks, noh, MMS ei ole konkreetselt vandenõuteooria, aga ta läheb natuke sinna kanti, siis ma jõudsin järeldusele, et neid ei tohi ignoreerida, ma arvan, et mida rohkem on neid, kes vaatavad neile kriitiliselt otsa, ja kui ikkagi sõbranna või tädi või vanaema kiidab mingisugust jama, siis tasub ikkagi, ma arvan, vapralt suu lahti teha ja öelda, miks sa sellest kahtled. Ilma, et tüüpeaks üldse tülli minema. See võiks olla selline perekondlik mõttemäng.